Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka Pasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Pedroqa chayanña wasinman. Manuelamanqa makimanta hap'iykuspa wasi kancha wasalaruman pusaykushan. Manan anchata rikukunchu. Maraykuchus pachapaqariy tuta larupim chayanku. Phuyupas q'alatam killataqa p'ampayarqapusqa. Hinaspataq chutarakunku hinaspataq chimpaqataykushanku wasimanqa. Manuela, imanaqtintaq qhiparishankiri? Mana tiyaypaq wasinmanmi nuqaqa ripuyta munani, Pedro, kaykamalla nuqaqa qanwan hamurqani. Tiyaykiq wasinman? Arí, nuqa chayllamanpuni nuqaqa chayasaq, maymantaq chayasaqri? Manan qanwan riymanchu, Pedro. Manuela, k'anchamushan mamaypaq wasinman. Chaypi Pedroqa aysan aysan Manuelamanqa Manuelaq chutachikullan. Hinaspataq wasi k'uchu wasalaruman chimpaqatayarquskankuña. Manuela, imatataq rimashankiri? Imaynataq nuqa wasiykiman Tutantin waykuyman? hamunchis kay hina. Pedro, mana, rillayña kan, ripullayña. Ripullayña. Manuelita, ama hinachu kay. Hakulla chayasunchis wasiyman, kay tutalla paqarinqa pasaq. Mana, manchakuni nuqa, mana. Mana riymanchu, Manuela. manchakuni. Ama hina kaychu, haku charlasunchis. Yacharachuña mamitay papay, qanwan parlasqanchista. Ay, imaynataq nuqa chayman waykuyman, mana. Mana, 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 mana. Mana. Hakullani. Manuel. Mayta purinki? Haykumi, Manuel, haykumi. Papá, mamá. Waway, allipuni chayarqamunki, churi, Pedrito. Chayaramuniñan, papá. Kay waway. Alliyanchu, imaynallan kawsanki? Allillami mamallayki chaqwashkan imamantata chaqwanpis. Mana wawayki, imaymanata kay tatayki riman hinas colerachaw. Mamitay, nuqaqa kunanqa sinchi kusisqan purinaqani imaptinchus papaywan Piwantaq kunan hamunki kashanchis. rimaq Pitaq chay warmi, pitataq pusarqamunki? Mamitay, Pedro. sumaqllaraq mamitay. Pedro, pitataq pusamunki kunan? Pitaq chay Piq ususintataq chamunki? Tuta manchakuspaymi palikamuni payllata hina Imaynataq hamuq? Manuelawanmi. Manuela. Manuela. Pusaykami Qanmi urpicha, pusaykami yachashkanki. Manuelata. Pedro, a ver, uyariya, qan yachanki allinta. Imaynatataq huk sipasta wasiman pusaykamuwaqri? Imaynataq warmi wawa maypitaq tuta puriq kasqan imanantaq chay sipasri? Nuqan apamuni mamitay papay. Nuqa pusamuni tutayaqtin manchakuspay. Pi ninkin? Manuela. Imaynataq Manuela, Manuela pasaq millaytaq tiyun pasqa. Imaynataq mana chayqa kanmanchu, mana. Papay, mamitay, ama hinachu kay. Uyaririway. Pay esposaymi kanqa, paywan casarasaq papa. Chayraykun hamushayku. Ichaqa Cletowan Juanawanqa qunqarqapusqanku, ch'aqwasqankutapis. Hinallataq iskayninku qhawanakunku, puñuna patapi tiyarikuspa. Imaynalla tía Juana, imaynalla tío Cleto. Allin, allin. Nuqalla Allillanmi. hamushani. Imaynalla kashanki? Ama ima Pampachariway. nispachu, papa, mamitay. Imaynalla kashanki? Ima ninki? Imaynataq chay kanman? Manan chayqa kusachu kanman. Tata mamanwanpis imanintaq chari maskashankucha kunan ch'isiyaypi. Ay Manuela, ima nishasunkichari? Maskashasunkichari. Mamitanqa Tiyuykipas. yachanña. Mamitanqa Hay, yachanña. tiyunpas maskashasunkichari. Yachanmanri. Ama k'amikuychaychu payqa ñañaymi kanqa. Imayna kanqa ña puñumuy irqi. Turayqa munakun ari. Pasayqa, yaw, hinallapuni chaqay. Mamitay, papa, ama hinachu kaychis, entendiriwaychis. Imanasuntaq warmi? Imaynataq hina kanman pasaq millaytaqa? Papa, ama hinachu Urpicha, kaychis. chaymanta imatataq? Tukuy sunquymanta apayta munani, irqaykumanta mari munanakuykuriki, pama. Ay, imaynataq kanman? Amitanpis yachani. Sinchita puni waylluni payta. Imapunitaq kan? Chayñataq Imananqataq tutañataq kanpis? Chaywanñataq kuna chay llakiywan ñataq qhawanakusun. Tutañataq- Imaninqankutaq chari paqarinqa. Tata maman imaninqataq chari k'amikunqanku chari. Imanasumantaq kaypi qurpachaylasunchari. Kunan tutallaqa imaynapas puñurqullanqacha. Ya, chica hina kachun. Manuela. Ya. Mana hamuyta munarqani. Manuelaman chakinmanta umankama qhawarin. Wiphala p'achayuq pacha Manuelaqa waykupusqa. Puka pollerayuq, yuraqa chakitayuq, chaymantapis yuraq sumiruyuq, qhali sipas, munay, wirapacha kanpas. Hinaspataq mama Juanaqa Manuela. Tía. Tía. Ima imanasumantaq tutañataq kanpas. Urpicha. Urpicha way puñuchimi ya imanasumantaq tutañataq kanpas. Puñunaykipi puñuchimi. Ama llakikuychischu nuqan puñumusaqku mama. Pedro mana ñuqa yachanichu. Paqarin tutamanta. Wamasinkunawan. Ari, ari. Tata mamanwan rimarakamusunchis. Ichachus icha payta hurqumusun Manuelata wasinmanta. Qantaq Cleto nay. Ya hina kaqtinqa Pedro paqarin wasinpi purisunchis. puñuykamu ya. Pedro wasinpi puñuykamu. Cleto. Hina kachun. Ya papay, hina kaqtinqa paqarinña chikaqa purisunchis. Hamuy Manuela, puñukusun. Ya, puñukusun. Hamuy, Urpicha, puñukusun. Ari, ari. Puñuchan tatay wasin puñumuy, haway. Mana nuqan puñushan. Chiripas chiririmushkarqanña. Ña pacha paqariña. Qasa wayra wayrarimun. K'ankakunaq puku-pukukunaq ñumpaqkaq takiyninmi. Pedro, qaynari maytataq maymantataq hamusharqanki, maymantataq hamurqankichis. Mamaykin ancha llakisqa maskacharqasunki. Papay, Imantaq hamurqanki? Qari chay sipaswari. Mana nuqa munanichu. Ichaqa qañamantachari Pedro. Hatunñataq kanki pasqa. Ñataq yuyayniyuqña kanki. Hinaqa qankunamantachari. muñani pin purinaqasharqani chaqay pukllay tusuqkunata qhawaspa. Hinaspataqmi Manuelaqa Uralkallimanta ikurimun. Chaypin tupariyku, parlariyku. Hinan papay pasampuyku kay laruman hinan kunan charamsarayku. Ah, hina chayqa karqa. Imaynatataq Pedro kunan tiyayta munankiri? Awqa Diego Choquehuankaq sobrinanwanri. Warmikunaqa kashkantaqa aqllarinapaq. Yawar masinchiskuna. Tapa tapa ayllumanta. Mana ñuqa yachanichu. Imaynatacha rurankipis, imaynacha kanqa kay p'unchaykuna hamuq p'unchaykunapi. A ver, imatataq niwaq? Ari papay, wak warmikunatapis qhawashani chaqay Qusqu llaqtapipis. Yachay wasikunapipis purimishani hinapis karqanmi wak warmikuna. Aswanpis yuwayniy kay sapan warmillapipunin. Imanaqtincha papay, payllapiñan yuwayniy. Tukuy sunquypaq chawpinmantan munakuni kay sapan warmillataq Manuelallata. Imanasaqchari papay, yanapariwayari. Pasaq millaytaq kankuqa icha. Mamaykiwan kuskachakurqayku hinaqa, mamaykitaqa ñuqa manan riqsirqanichu. Tata mamaykun kuskachapuwanku iskayniykuta. Ahina kaq. Paykunaq munayniytan ñuqaykuqa hunt'ayku. Ahinan kaypiqa huk chika costumbre nisunmanchari. Chaymantapis Pedro uyariway. Chaymanta nuqa tatay niwaq. Mana Cletowan rinkichu hinaqa mana wawaychu kanki nispa niwaq. Hinallataq Cletopis chaymantataq kay tataykichisqa tayta mamankuwan nuqataqa huk llikllapi paykuna nuqataqa aparquwaqku waqashaqta. Pasaqta waqashaqta mana munashaqta nuqataqa apawaqku waway ahina kaq unayqa. Ch'ullaman tukusaq chayraykuqa papay mamtay. Imaninqataqcha kunan cacique Diego Choquehuanca. Maman Payqa sinchitan umata uqharin kay p'unchaykuna. Ari papay, Ari, kunan ñataq usqhayllata ña puñuykuna kachun yanqata pachapas paqarqamunqa. Ña pachapas Aha. paqarqamunqa puñuykullasunña. Puñuykullasunña paqarinña tukuy imatapis. Cletoman Pedromanqa hap'irqapun. Puñunaman suchuykurisharqanku hinapacha. Chayraykun pisillata paykunaqa chay tutaqa puñurirqanku. Ichaqa Pedro, wawa, hatuy llakiytan chay warmiqa apamusunki qhipaman. Munanki hina, Corani ayllumanta Carabaya llaqtamanta hurqupamusqayki huk sipasta, munay sipasta. Compadreypaq ususinkuna ñan sipasña kankuman. Chay llaqtapiqa yachanaykipaq wawa, papa urin, paquchapis paymantan mirayn. Ari papay. Sinchi kusan kanman. Aswanpis ñataq yachankuña. Ñataq paytapis niniña munakuykin nispa hinaqa. Wasinmantapis qarqurqamunku manchari. Astawan llakiñan manchari churayman papay. Imanaymanñataq hinanñapi tarikuspari. Hinachi imapis kanqa papay. Aswanpis qhari kayñiytachari. Haykullasaqña kay ñanman hatun ñanman papay. Manan yachanichu. Imatapunichá ruranki, Pedro, wawa. Aswanpis samasunchis huk chikata. Chaywanta papa chakrata qhawaykamusunchis. Ch'isiyaymantataq warmi hurquq purisun. Manuelata hurqumusun kunan ch'isiyayta. Ñachu? Chikaqa haku purillasunña. Hinaspataq ña huk chikaniqmantaqa puñunapis llikchirayarqapunña. Ya waqmantaña hatariyta qallariskallankuñataq. Ch'uqñi ñawintin Pedroqa hatarimushka. Llapa muru urqu wayqipanaykuna! Kunan p'unchaymi hasp'isunchis! Llapa rawkanantinkama! Muru urqu ayllupi manaraq inti taytapis lluqsirqamushkaqtin ayllu wawamasikunaqa huñunakurqanku papa chakra hasp'inankupaq. Paykunaqa manan inka awchunchiskunaq ruwayninkunataqa qunqarqankuchu. Hina aynipi, mink'api llank'ashallarqankupuni. Chay tutamantaqa achkha wawamasikunaqa papa hasp'iq rinku. Maypichus chay tutamantaqa ashkhatan hasp'inanku karqan papataqa. Hinaspa tukuymanta huñunaykukushkanku papa hasp'iq purinankupaq. Usqayta qallarisunchis papa hasp'ita wayqipanaykuña p'unchayña intipis altuña. Wayqipanaykuna! Wayqipanaykuna! Yachashankichis hina corregidormi qhawariwan Hinaspataqmi churariwan kay ayllu muru urqupaq qankunawan llank'arinaypaq cacique nisqa sutiyuqta. Kunan p'unchaywatan qankunawan kushka puririshunchis. Chayraykun wayqipanaykuna kunan p'unchaymanta haqayñiqmanmi ch'ulla kallpallan llank'arishunchis. Manan nuqaqa cacique Diego hinachu qankunallata llank'achsaykis. Nuqaqa qankunawan kushkan llank'asaq wayqipanaykuna. Yanqhallapascha nishawanchis. Diego hinallapistaqcha kanqa. Manaraq papa hasp'iyman puriqarqushkaqtinku, warmikunapis qharikunapis llapanmi qunqur chakipi churaykukunku. Sombrerunkuta apaqarqukuspa. Chay qhipamantaqa tukuymi kukata kullishanku. Cletutaq mesata apukunapaq wakichishan. Q'awapis costalapi churarayashkan. Chaymantataq munay istallapi wakiykuchishkan Cletupis. Yayamanta mañarikunqanku hinaspa chakra llank'aqqa purisunchis nispa. Wayqi panaykuna. Hina kaqtinqa qallaykuyasunña. Huk wachutan haspishunchis Wiraqocha corregidorpaq, huk wachutataqmi nuqanchispaq. Kusapunitaq chayqa kashanqa. Yuwaqkunan, wayqi panaykuna, yuyaqkuna apamushachunña Pachamamaman haywarinapaq. Hinallataq wayna sipaskuna, rawk'anakunata watashaychisña, haspiyta qallarinanchispaq. Warmikunataqmi qaqata pallanqa, wakin warmitaqmi mujuchanqa. Hinallataq wakin warmikunapas watiyalta ruwallanqataq. Sipaskunataqmi pukllarispa pukllarispa kusisqa qhawaykushunchis Pachamamaq uririchisqanta taytaq quriwasqanchista. Waynachakunataq sipaschakunataqmi llamata hark'amunqa, mayqinkunachus wikchunqa, chaytaqmi Wachun wachuntan aysasqa kanqa waynakuna. Pedrota aysasun, Pedrota aysasunchis. Pedro, tapuriyta munashayki. Ima nispa panay? Qayna p'unchay charqachimunkiriki. Icha manachu. Ajá, mana ma. Chaypi sipastaqa apamusharqankita caballoykipiqa. Pitaq chay karqan? Mana. Willawayku ah. Mana qanllata sapallaykita nuqaqa munakuyki, manan kanchu waqqa. Ari chhaynata nishaway, qayna tartaq chachimushankipunitaq, pitaqri chay willawayku. Hina kaqtinqa wayqi panaykuna. Hukniytan maskashani, paytan chaachimurqani. Yaqañan riqsichisaykichis. Pitaqri, imataq sutinri? Ah, qankuna riqsinkishan, yachashankishataq paypaq sutinqa Manuelan. Ay, Manuela! Kunallan mamitaypiwan chamunqa aqha q'ipiykusqa aqhata apamunqa sayk'uñunchispaq unu ch'akiypaq. Chaypi riqsichisaykichis. Mana Manuelaq maman munarqanchu. Imaynatacha kunan munarquni? Bueno, hina kaqtinqa wayqikuna qallariyashunña. Llank'ayta. Ari, wayrata, ari. Amaraq qallaykusunraqchu. Pachamamamanraq apukunamanraq haywaykusun. Ama hinallaqa qallaykusunchu, nitaq halaykusunchu. Apamuychis kukata. Maytaq kuka? Pedro, phaway Pedro, yuraq t'ikata maskarimuy, phaway, maskamuy. Maytaq untu, maytaq q'ulla. Tukuy chaykunata churananchis. Qhawaykuspa tukuymanta kuskalla tiyaykusunchis. Ch'utikuychis ch'ulluta, sumirukunata, chukukunata. Qunqurchaki, qunqurchaki. Sombreritoykita ch'utikuy. Qunqurchaki mañakusun. Qunqurchaki, qunqurchaki mañakusun. Maytaq akllakusqaykichis. Haywakamuychis, haywakamuychis. Santa Tierra Pachamama. Apu Muru Urqu. Apu Arcupunku. Apu Wisk'achani. Apu San Bartolomé. Apu Suripana. Kay despachutan haywamuykichis tukuy sunqu. Chakra urisqanmanta, mikhuy urisqanmanta. Kay tukuy ima urisqanmanta, uywa mirasqanmanta, kay wata hunt'api pacha, tukuy ima mirasqanmanta. Hamuq watapi chakra aswan urichun, uywa mirarichun. Chakrapis kolka kolkata hunt'aykuchun. Pachamama, wipa. Apu Muru Urqu, qampin ñuqayku sunquykuta churayku. Washkaraq faltarichun llamaraq, kustalkunaraq. Kunanqa wayqipanaykuna haywakunchisña q'alataykuta apunchiskunaman Santa Tierraman Pachamamaman. Kunanqa allinpaqtaq kachun kay haywasqanchis wayqipanaykuna. Allinpaqtaq kachun tukuy kuskalla. Allinpaqtaq kachun. Allinpaqtaq kachun Juana. Allinpaqtaq kachun. Allinpaq kachun Pedro. Alliyan kachun. Allinpaqtaq kachun Pedrito. Cleto, allinpaqtaq kachun ari. Allinpaq kachun. Ashkhataraq uririchun chayqa. Ichapaschá kusakan kay wata allin kanqa. Q'alach akllarikunki. Ari churarini. Kunanqa qallaykullasunña. Celia kasharqa riqta unquñanpi. Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.